Aruni phai krek ke thomarni dipurong supialong kedo matipungalong arboretum cum craft center conference holalong Karbi Anglong Autonomous Council hin pen mai chepai pu ponsi Karbi Anglong lapen west Karbi Anglong arlo kedo hamphanga song rat charia song lo charlia song pen chenglok jutang lamera song aphan pha ponsi ajer keding klui pen kedo bom Adui-ahoi lam kia buthak arsik jit pen por phai kri simalom pen kachingwai pon amai padupon lo Labang so mai long jesemet Karbi Anglong arlo kedo rat charia song lo charlia song jutang lamet lapen hamphanga song tum kachetong dun lake Autonomous State Demand Committee All Party Hills Leader Conference Indian National Congress Bharatiya Janata Party Communist Party of India National People's Party Aam Aadmi Party 24 Plus Organization Karbi Anglong Women Justice Forum Karbi Artists Forum Karbi Cultural Society, Karbi Lamedamai, Karbi Students Association, Karbi Students Union, Karbi Student and Youth Council, Karbi Farmers Association, Karbi Nimsoching Turasong, Karbi Suarlomai, Joint Action Committee for Autonomous State, Kanchas Dikom, Karbi Riso Adorbar, Hills Tribal League, Karbi Unemployed Youth Association, Karbi Anglong Indigenous Youth Association, Lapen Joint Action Committee for Protection of Autonomy Puhenlo. Labang so mailong jesemet kachetong do na bang phubang phi kethek kiri kethek dinga tumpen bidi sore pen chenglok ador kedolam the chepachoy ponrinti labang so mai angdung ti pon et pen phirang ketum Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive Member Dr. Tuliram Ronghang aphan lamthe karjuduna hut kapachini pon ke lapuhenlo Labang so mai lake kaprega sai phan kali Meghalaya State lapen Karbi Anglong Interstate Boundary lapen Nagaland State lapen Karbi Anglong Interstate Boundary along lamki lapen kaike suluk sudagatumon ke jabwera puthaksi chingwai chingsai ponlo Ladake political party students organization social organization intellectuals MP MLA abarim ke do an lapen song ke do an pen chingwai chingsai ponlo Assam government pen ke seng pona committee Piyush Hajarika pen ke chari pon labangso Adui-ahoi ke pachun ponjia committee abang ke deng ponlo lapen chingki jethan pensi pachun nangko 1951 government pen notified boundary do lapen natural boundary tado lahaya teng pensi Adui-ahoi bang ke chelong nangji pusi cherai ponlo lapen chedon sarlo Permanent abang ke 1951 lapen 1969 Meghalaya State Reorganization Meghalaya aphan full-fledged state ki piyahut 1971 ahut Meghalaya State atum aphan ki piya teng penili tum aphan Survey of India laso ke hok pon 10,434 square kilometer ke do atengsi do thot nangji pusi cheparai pon lo pusi than pon Nilitum akaprega saing deng kali akaprega agenda kali Meghalaya State pen Karbi Anglong Interstate Boundary puthak ahoi adui puthak lapen ke Nagaland lapen ke Interdistrict ahoi adui puthak sinilum chingwai chingsai lo lapen da ke bang ke political party Karbi Anglong ke doan lapen student organization ke doan lapen civil organization ke doan lapen ke dak intellectual ke doan lapen ke abarim IMP Dr. Jointo rong pi pen chenglok Dr. Mansing rong pi MLA abarim pen chenglok penan song ke doan pen chingwai chingsai si ye nitum pin ye bang ke rai pon lo ye dak Assam government pen ki thik pon a committee Piyush Hajarika laso ahoi adui laso kapichun jipa committee bang ke deng pon lo la pen chingki si thanang po pen si pichun nang po Ilitum boundary ke 1951 pen ilitum mangke Government of India notified boundary do lapen ke natural boundary do ulahaya teng pensi nilitum bangke Adui-ahoi puthake hula so teng pensi long nangji pusipini cherai lo lapen ke chekroisar lo la so teng pensi chingki che than pensi la so dang ke parliament solution mangke hula 1951 lapen 1969 Meghalaya State Reorganization lapen ke full-fledged state ki piyahut 1971 Meghalaya State tumphan ki piyateng penil tumphan Survey of India laso ke hokpon 10,434 square kilometer along le laso bangke laso teng situ thot nangi pusi cherai pon lo lapen chingwai chingsai pensi laso alam ki bangke pijut nang po pusinil tum bangke budi suri chibilo lapen non suluk sudak dak Meghalaya long
dak lang hem phi pen cheng lok khandule long la khasia tum ba jointia tum bang pen inut bahini tum phan apran karnu ji aphan si alang tum abudi kangli men ke claim je phan ka boria abang pu bang phi tum phanta pini tum house pen condemn pon lo la pen la son ke claim kle dia ji aphan monon phi la son na sai deng kapa vida ji aphan ni tum je dak border vigilance committee punil tum pini pen hok ponon tum thik bon lo hodak local tum sido po ada local tum bensi jara bilta pen nang pile po la so teng bensi tum ka pichun ji aphan ni tum bori pon po pusin ni tum pini bangke dak sayang dem ke ripon lo la ben che kroi sar bensi la so dang pen ke pini ba News Desk report Karbi Anglong Live.